Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 21 tarík, 12 mac, 2024, cónibaror hóbor. Hóbor óilde, endilla Bárotor doijjar mazé de asé ekkán bót bácedde, híntun Sri Lankar de asé noubahíniye tulí loiyé, hén hoiyére lekér. Ziyán de asé bót tulí loiyé híyan óilde Ruáingga boijja de asé, Ruáingga furaiya de asé bót híyanoré de asé bácedde há hotó din óiye, eçé de news mutabek hotó din óiye híyan no leké, kintu bácedde thaimor mazé de asé tará honómikká kul dóri no fari, bácedde thaimot Sri Lanka hoódde dec híyanor noubahíniye de asé ítararé tulí loiyé hén hoiyére lekér. Disemboror 20 tarík cúkkurbar din Sri Lankar noubahíniye héndilla Bárotor elakar doriyar mazé bácedde ekkán mas saáde héndilla bót Arakanor zobinottún 102 zon foijjonto Ruáingga loiyaré de asé héndilla aiyédde doriyar mazé bácedde obostát héndilla de asé noubahínir, Sri Lankar noubahínir torfóttun taráre de asé tulí loiyé hén hoiyére lekér. Aró nisottú aiyére hoódde cúkkurbar din noubahínir ekzon mukófattoror torfóttun zanadde 25 zon gura fuain sóho mot de asé 102 zon foijjonto Ruáinggare Sri Lankar noubahínir torfóttun héndilla purbo oncoliyo bondor hoódde, e bondor híyanottún de asé taráre tulí loiyé hén hoiyére news mutabek leké. Tóile aró lekédde nisottún hítararé lamaibar agottún héndilla de asé, mani taráre sára dibar agottún héndilla de asé medical de asé checking gora foribó hén hoiyére de asé, tóile zará tuillé, zará logiyé noubahínir torfóttun hítararé de asé chek gorí saá foribó, ítarattu cúk bicúk ki asé, mani hácfatal age bótti gorí aró saá foribó hén hoiyére lekér. Nisottún main hotá lekédde ki hén hoilé, ziín de asé musólman ókkol hom koumola ziín Ruáingga musólman Arakanor zobinor mazé becá bicí duk fadde, duk fonor zoriya bosór bosór házar házar de asé Ruáingga ókkol héndilla doriyattún de asé, cómudror fót hoilé doriyar fote de asé héndilla Malaysia, Indonesia héndilla de asé bicí manúic ókkole ki goré zargói, kiyólla hén hoilé Arakanor zobinor mazé duk fonor zoriya mani Bormar sorkar óti dóriyaré ziín de asé héndilla Arakanor mazé Mok ókkol óti miliyaré de asé héndilla Ruáingga ókkolore zuk zuk thaime thaime zulúm gorédde híyanor zoriya Ruáingga ókkol de asé héndilla bordac gorí no fariyaré hítara de asé foranoré de asé bandí felaiyaré héndilla doriyar fote Malaysia, Indonesia ze zikká faikká házar házar manúic ókkol fottí bosór bosór zargói hén hoiyaré de asé news mutabek leikké. Yián óilde Mongdu Daily Newsor report. Yiántun arekkán news, yiánor mazé lekédde Mongdu elakar mazé Ruáingga ókkolor góror mazé héndilla muc ókkol, guru ókkol, sóol ókkol, kura ókkol faillíl de héndilla falok guru muc ókkolor de asé héndilla de asé gona fora ókkol gorér hát torfóttun hén hoilé e torfóttun e de asé héndilla gór gór houwa muc asé, guru asé. Houwa gura, kura asé, mani hoddún hattú ki sompot asé, híin de asé, ehón gona cúru goijjé, híinor foijjonto de asé, hoódde hítara de asé, ki goríbo, test loibo. Héndilla Ruáingga ókkolor farar mazé, héndilla de asé, háñc kura ókkol fare de, héndilla de asé, guru muc ókkol fare de, híin. Héndilla de asé, ze fara zula gorédde, héndilla ziníc ókkolor de asé, ítara ehón saráng gorér kiyólla hoilé manúic ókkolor de asé, saráng gora cúru gorí diyé. E torfóttun, e gurúp hoódde ítarar torfóttun de asé héndilla Ruáingga ókkolore dhakiyaré hoódde hattún houwa ki asé, hattú houwa muc asé, híin bekkún tuáñrattú saráng diya foribó, híinor test hoódde añáráre diya foribó, hén hoiyaré lekér. Tóile híinor test diya foribó hoiyaré e torfóttun mager, iín de asé news mutabek clear de asé eçé bekkúlla leikké. Fottek newsor mazé de asé iín leikké, aró de asé goto haliya héndilla de asé binna 5 baze Arkanor sosostro hoilé mani e gurúp zibá asé ibariya Mok gurúp zibá asé híbar torfóttun de asé héndilla geramor de asé manúic ókkolore dhakiyaré héndilla Ruáingga ókkolore dhakiyaré de asé tuáñrattú har górot ki asé ki nái e ziníc iínor les diya foribó, híinor de asé tuáñrattú añáráre ki diya foribó, mani test diya foribó, tar mani híba cúru goijjé, tar mani héçe hon kisimma zulum ókkol goríbo, honó sór cima nái, fán ói giyé goi, héndilla ói giyé goi. Tóile héçe manúicottú de eéno to ziníc fottor kessú nái, bekkín to tará hárai felaiyé, tarattún to honó héçe ziníc to híin nái. Iín óilde bahana ókkol cúru goríyaré mani ar kessú manúic asé de híin ó de asé Mok bagi Bangladecór zobinor mazé duñraibólla saádde, gór sára, tór sára, sáhara sára, háite loito no fadde, faní háite no fadde, mani dhaktor dahái no faredde, héndilla de asé gura fuain ókkol háite loito no fai, mori zargói de thaimor mazé de asé ítara, ei ham ibá cúru goijjé, hattú ki asé, ki nái de asé, híbayó tuwa cúru goijjé, mani test loibolla bóle, mani motamuti dec yíanor mazé, hoódde hítara de ehón to sorkar to nái, torfóttun de asé zulum, mani gorédde gorér aró bicí zulum gorí gorér, zulum gorédde kiyólla hoilé tarare de asé motamuti decór baáre niyala zaibolla cesta gorér, yián óilde Mongdu Daily News or report. Tun arekkán news, yiánor mazé de asé, er de asé mukópatro hoilé, er hotá hoiyar ejazot asé de híbar torfóttun Kaintuka area, Kaintukar torfóttun RFA re de asé hás gorí zanai de ki en hoilé, Arakan Army e hoódde hítara 20 tarík Dicembor Arakanor de asé Eng ziyán town asé híyanore furafuri tarár átot mazé lofélaiyé hén hoiyaré de asé mani RFA re hoiyé. Tóile aró lekédde duijja de asé 12, mani 12tar thaimor mazé Nafa sodor doftor hoilé sompunno rupe dokol hoilé ziyán de asé Eng asé híyanore de asé ar Nefa Pali ziyán asé híyanore de asé tará furafuri ki gorí félaiyé, dokol gorí lofélaiyé. Tóile Nefar hoódde Nefa Pali ziyán de asé gáñthi asé, híbar Deputy Commander Brigadier General, ar de areggúa Brigadier General Sochou Tong hoódde, ítara mani duwá dhoóñr dhoóñr de asé, ziín general ókkol accíl, military dhoóñr dhoóñr accíl, ítararé yó de asé dóri félaiyé, héen hoiyaré de asé, torfóttun de asé elan gorér. Yiántun hás gorí de asé, eçé lamba gorí leikké hon hon mani théma kóilla félaiyé. Hás gorí Ong Eng hoódde zaga híyan de asé, mani Eng town ziyán hoór híyanoré, mani RFA re, er de asé hotá hoiyar ejazot Kaintuka asé de híbar torfóttun sáf gorí zanai diyé de ki añára furafuri Engoré de asé dokol gorí lofélaiyí héen hoiyaré hoiyé, yián óilde Burmese RFA r report. Yián to arekkán news, Singapuror torfóttun hoódde, ziín de asé decóitta ókkol asé, decóitta ókkolor uore zulum ódde, híin bondo goríyaré Aung San Suu Kyi re toratorittún toratori eri donnán zorurot, militarittún en hoiyaré de asé hoiyé. Irrawaddy Times, 21শে Dicembor, 21 tarík aziya leikké diya. Tóile mani hotá yián news or mazé aiccé de aziya, kintu goto hailla 20 tarík Singapuror forastor montri Vivian Balakrishnan hoódde híbaye Bormar mazé mani bout lamba thaim lóti dóriyaré de asé héndilla góthona ókkol solodde híinor mazóttun góthona onor zoriya héndilla pablik ókkol, héndilla decóitta ókkolor de asé uore ziín zulum ókkol ór híin bondo gorí, mani Aung San Suu Kyi re toratorittú toratori eri donnán zorurot hítarar torfóttun de asé Singapuror torfóttun beca beci request goijjé de ki Aung San Suu Kyi re eri don, decóitta ókkol duk fadde híinoré de asé basai lon. Tóile besámorik der héen hoilé ziín decóitta ókkol asé hítara duk fadde hítararé toratorittú toratori duk fa bondo gorí. Tóile military ye de asé héndilla de asé mani harí loiyaré sorkar hábelai de, mani sorkarottun de asé bibá nirbacito sorkar accíl, búçor sorkar accíl, íbattun harí loi military ye hábeladde thaimot maramari ónor zoriya decóitta ókkol duk fadde híin, decóitta ókkol híinoré de asé basai loi. Tóile Aung San Suu Kyi re eri diyaré héndilla decór mazé cánti firai anibolla de asé Singapuror forastor montirir torfóttun beca beci request goríyaré hoiyé. Tóile de asé haré hoiyé de hoilé Bormar military Min Aung Hlaing ore hoiyé de eri. Tóile lorai ónor zoriya Bormar mazé de asé héndilla decóitta ókkol héndilla de asé zonogon ókkol de asé mani beca beci duk far. Hítarattú de asé beca beci dukkór mukabela gorá forer. Tóile hás gorí de asé tóile íinottú basitó mone hoódde óile Aung San Suu Kyi re eri diyaré zibá de asé, Aung San Suu Kyi re mukti di zatiyo nirmuler zonno, zati ókkole cánti fán, cántir sáte táki fare fán, Borma hoóde yíanor mazé cánti firi aiyé fán, tóile de asé decóitta ókkole duk no fa fán, decór mazé de asé cánti firi aiyé fán, mani in Singapuror torfóttun de asé hás gorí Bormar military de asé beca beci request goijjé, tóile tuáñra ki ano decór mazé cánti firi ano. Yián óilde Irrawaddy Times News or report. Acá gorí onora añár hotá buzí faijjón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.